So nga amin dagiman arami kada tayo brother no may dagitoy suot. Kasama ti kabala mag-ituride. Agyaman at apo tamaso utak ko ng ano talagang panunutan ti ko. Dagitoy nga paspasama ko kay subok ti pamatik daytoy. O naman. Agyaman at apo. Idin to nga moyo at ipan nakasuot. Ti pamatiyo pataudin na ti anos kuno may. Naawan ti anos mo. Ay sudada. Bet pataudin na ti kinaanos ti aramid anan-anan. Tapno man anay kayo iti so amin nga awan ket ti anyaman pagkurangan nyo dahil ganti mga nanay kingkay amom dati ko nag-adal tayo dati dati balitok sakbay gayam ngagbaling nga balitok ko Magasagas. magasagas Ay, magasagas. tapos ikaw anda jay apoy sa Wine. Paglasin na jay aglasin na jay rugit na kaya Rugit na jay na. palitaw. kas jay tayo tibiyag tayo gayam maguguran ka anya ti pakaguguram dahi suot kagamsat suot ti pamati ket ko na naagbaling kayo nga nan anay agbalin tayo nga pure nga balito so nga ibilang niyo nga rag-o kung ano masuot kayo gyamang kayo Rumsan ti anos. ay away tinagdaldalanan ti biyag ko na beruan nga karirigatan nga suot tinaramid ni Satanas ayat na laeng nga sakit ko ang mibatakin niya po Diyos iso nga dagitoy mapaspasamak tatat ti biyag tayo biyag ko nang nangrona kanyak suot dagitoy takayat ni Satanas nga sumardeng tayo nga agsirbiken kuana suot amin dagitoy nya dagi suot ay paay na either di anak mo problema ni bakit mo ni lakay mo ni kabsat mo dagiti ti suot nga ramidin ni Satanas ket santay kabailan nawan ni Apo Dios iipag mo dagiti ti suot nga aramidin ni Satanas ket no mo maidturan awanin ngem gayam kunana dagiti ti pagbalinan nyo